I'll see if Sal can join us. Okay. Sazan, Speaking. And I text Amy. we are going to get started with Mincha. Page 1 in Sidor Sim Shalom, page 289 in Sidor Lev Shalem. שישבי ביתך עוד הללוך הסלע. We could supply 3 more for Kaddish. תהילת אדוני דבר תיברך כל בשר שם קודשו לעולם ואדוני נברכם את עבד עולם. Hallelujah. Please rise as able, and we continue on page 3 in Sim Shalom, 291 in Lev Shalem, the Amidah in private prayer. On page 11 in Sidor Sim Shalom, page 301 in Lev Shalem, we'll continue with Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, התוספת האישית של הסנקל לסוד.
אנחנו קוראים שבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נושא שלנו. על כן נקבל לך. וכתוב בתפילתך אדוני מלך עולם ועד ונאמר אדוני מלך כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. Okay, Paul, do we have a +1 with you? Because I have a +1 with me. So we have total of 4 here. Okay, well, I see Tzvi. That's fine. Oh, no, I see Beth. Okay. And Sally's here. Hi, Rabbi. I'm here. Okay, and Paul left. Okay. Okay. Hi, Judy. Kadishia Tov morning Kaddish. Yes. Hi, Marsha. Yitkaral, Vitkara, Shmei Rabbah. Amen. V'alma Divra Kirutei, V'yamlich Malchutei. B'chai Echon, V'yom Echon, V'chai Echol Beit Israel. Bagala Uvizman Kari Vimru. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach La'alam Lamiyamaya. Yitbarach Yishtabach V'pa'ar V'tromam V'itnaseh. V'tadar V'taleh V'talal Shmei Kucha Brichu. Le'ela Min Kol Birchata V'shirata. Tushbechata V'nechamata. Da'amiran V'yalma V'imru. Amen. Amen. Yehei Shlama Rabba Min Shemaya. B'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Oseh Shalom Imromav. Uya Aseh Shalom. Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Amen. Chaverim, you may be seated. We turn to page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Sidur Lev Shalem, and continue with Yedid Nefesh. ידיד נפש הפרחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו היה ישתחווה אל מול קדרך ירב לו ידידותך מנופל צוף ובכל טעם אדוני זי העולם נפשי חולת אהבתה אנא אל נא רפנה לך להראות לך לך אז תתחזק ותתרפק והייתה לה שפעת עולם ותתאמו רחמך בחוזנה לבינה כי זה כמה נכסב לראות בתפארת עוזך אנא אלי מחמד ליבי ושנה ואהבתי תלם יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלום דומך תאיר ארץ
כבודך נגילה, ונשמחה בך מהר אהוב, כי במועד וכונני כימי עולם. יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. יהל הגדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests, too, are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai, who formed us. 40 שנה כות בדור, לומר עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני, שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. כי כל אלוהי עמים באדוני שמיים עשה. הבה נמזמרות העמים, הבה נקרא בעוז, הבה נקרא שמו, שאו מנחה ובוא, חצרתיו ישתחו לבן, אליו כל הארץ יראו באלוהים ענם. אהבתי גנתי ואהבתי בו, ישמחו השם הדגה, ויאמרו, גאלו שני בכל אשר בו, אז ירנו כל עצי יער לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. ישמחו השמיים
ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. Hiram hayam, hiram hayam, hiram hayam, umelom. Hiram hayam, hiram hayam, hiram hayam, umelom. Yalo sadai, yalo sadai, yalo sadai, bechol mashepo. Azeranenu, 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 kolatzeya. לפני אדוני, כיפה לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Lashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנארה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם, אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הדיו לאדוני, כל הארץ יצאו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בכל זמרה, בחצוצרות בכל שופט, היו לפני המלך אדוני. Iram hayam omelo tevel beyosh bevay ay neharot imka uchav yachad harim yeramnei lifnei Adonai kiva ישפוט הארץ, ישפוט עבר וצדק בעמים במישרים. לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One.
Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ata ניתן, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue Mizmor LeDavid, page 20 in Sidur Sim Shalom, page 21 in Sidur Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, תהילים אדוני על מים, על מים. על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שומר עצים, הישר אדוני, וירקידן כמו עגל, לבנון וסיריון כמו בן רעים, כמו בן רעים. כל אדוני קוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול ליל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Chaverim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת מקבלת. לך לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת מקבלת. שמור וזכור בדיבור אחד, תשמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם מול תפארת ולתחילה, לה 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 לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לה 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 לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום מצאי מתוך ההפכה, רב לך שבת בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך לה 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 לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת לקראת כלה, פני פני שבת נקבלה.
התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך אמין, על יד בן ישי בית הלחמים, קורבה אל נפשי גאה, לה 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 לך דודי, לקראת כלה, בני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, יברך ומיורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך, נקרא לה לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, תשתוך אחי ומה תהמי, בך יחסו אני אהיה מבני מתה, עיר אל תילם, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה, והיו למשיסם שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסוס חתן על כלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלק, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, מלא עשור בעלי נבל, מלא היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רענן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork.
How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Tzadikata magifras keres balevanon yizge shetulim beveit Adonai בחצרות אלוהינו יפריחו עודנו בון בספר דשנים ורעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי ולא ולטבון אדוני מלך גאות לבש אדוני עשית זר אף תיכון תבל בתימות נכון כיסך מאז מעולם אתה נשאו נהרות אדוני נשאו נהרות כולם יישאו נהרות דוחיים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים נשאו נהרות אדוני נשאו נהרות כולם יישאו נהרות דוחיים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. Kaddish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yit Gadal, Yit Gadash Me Rabbah. Amen. Amen. Yalma Divra Kirute V'Yamlit Malchute. V'chayechon V'yomechon V'chayet Echol Beit Israel. V'gala Uvizman Kari V'imru Amen. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach La'alam Lamei Maya. Yitbarach, Yishtabach, Yitpa'ar, Yitromam, Yitnaseh.
Vita Dar, Vita Le, Vita Lal, Shmei Kudsha, Brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran bi'alma v'imramein. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imramein. Amen. And Oseh shalom imromav, huya seh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Chaverim will pause, as always, at this point to reflect on a little piece of this week's Torah portion. And I want to share with you a comment to a passage made by the Sfat Emet, Rabbi Yehuda Aryeh Leib Alter, the Ger Rebbe, who lived from 1847 to 1905 in Poland. And he reflects on a passage that in our parsha deals with the census that Moshe undertakes. The verse says, "Se'u et rosh kol adat b'nei Yisrael, miben esrim shana v'mala, levet avotam kol yotzei tzava b'Yisrael." Count the head of each of the members of the house of Israel from the age of 20 and up, according to their ancestral houses, all those who can go forth in battle for the people of Israel. And his first observation is simply to help define the context, that the first census that Moshe undertook in the wilderness was not long before the Israelites stood at the foot of Sinai. And so that was in preparation for their encounter with God. Here, the census is a prelude to the Israelites ultimately arriving in the promised land and beginning the process of claiming and conquering the land. So here he's looking at the census in purely sort of pragmatic terms, knowing who stands before God and then who helps the people enter the land. Then he goes on to a more internal dimension, if you will, of the verse as he reads it, and suggests that just as each person has a unique connection to the Torah, that just as when they stood at the foot of Sinai, each person heard the word of God according to their capacity, according to their capability, and developed a personal connection to the Torah as they heard it from the mouth of God, that the same will be true when the people enter the land of Israel, that each person will have a distinctive and unique relationship with the land, that they will find their own special connection to the Holy Land. And then he notes that for the Israelites who received the Torah at Sinai, there were certain mitzvot which they could not immediately begin to perform because they were dependent on the people being in the land of Israel itself. That there are mitzvot that are limited by geography, but that part of what the message of Torah was that regardless of whether one is in the land of Israel and therefore able to do certain mitzvot that otherwise one is exempt from, or whether one is in the diaspora and performing certain mitzvot, that the full intentionality of the individual, that same sense of presence that marked the Israelites who stood at the foot of Sinai needs to be true once they are in the land of Israel, and even afterwards when they are in the diaspora. In order to fully engage with God, one has to be fully present in the moment when one is performing a specific mitzvah. And lastly, the Sfat Emet notes that the phrase levet avotam, the phrase that says according to ancestral houses, is in fact unnecessary in the verse,
And so he asks the question as to why it is introduced here, and answers his own question by suggesting that family is the primary inculcator of Jewish values, and the greenhouse, if you will, in which Jewish lives are fostered and raised, and that it is therefore essential and it is not sufficient simply to be part of a greater Jewish community or even to dwell in the land of Israel, but one needs a smaller microcosm in which one can cultivate one's Jewish identity and commitments. That is what it means to not just take a census, but here he ends by emphasizing that the word se'u at the beginning, which is generally understood as count the children of Israel, se'u also means to raise up, and that by engaging in all of these various understandings of the verse, not only are the Israelites in their generation enumerated, but they are lifted up to the sacred service and the tasks ahead. And so too, if we are to be counted fully within the Jewish people and within the community of Israel, we need to raise ourselves up to engage with the sacred and to be expressions of it in the world around us. So with that, Chaverim, let me invite you to turn to page 27 in Sidur Sim Shalom, page 38 in Leiv Shalem, and we rise as able and join together in Kaddish D'Rabbanan. Yitgadal v'yitgadash Shmei Rabbah, Bialma divra kirutei v'yamlik malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayedecho Beit Israel, Bagala uvizman kari v'imru amen. Yehei shmei rabba mevarach la'alam u'lamei maya. Yitbarach yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudsha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata da'amiran bi'alma v'imru amen. Al Yisrael ve'al Rabbanan ve'al Talmidei v'al kol Talmidei Hon v'al kol man da'askin b'oraita di v'atra hadain v'di v'chol atar v'atar yehei lahon shlama rabba Ina v'chista v'rachamin v'chayin arichin uzona revicha uforkana min karam avohon divishmaya v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imromav u'brachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Chaverim, you may be seated as the Chazan brings our davening together to a close with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Edom, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzeitchem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei
Melchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shabbat Shalom. shalom. Bye. Shabbat Shalom. Watch children from up the street. Shabbat Shalom.